gede banget tuh. Ularnya gede banget. Ada ular laut gede banget, kepalanya keluar gitu tuh. Sahabat-sahabat Travel Blog ID, halo. Ini kita berangkat nih dari jam 5 pagi. Berarti dulu jam 4 udah siap-siap nih supaya keburu. Nah, ini masih gelap nih, tapi bagus pemandangannya, banyak lampu-lampu yang masih pada nyala ya. Jadi kita lihat pinggiran-pinggiran sungai, bisa lihat masih terang. Nah, sekarang udah lebih terang nih, udah mulai kelihatan mataharinya lumayan udah oranye. Salah satu iklan acara stasiun TV ya. Jangan lupa subscribe ya, dan like video ini. Sahabat-sahabat Travel Blog ID, jangan lupa ya subscribe dan nonton videonya terus, karena akan ada update. Tinggal klik tombol subscribe di atas. Sampai nanti.